Mar fiú óim sin háin hí sam gcónaí bheith mu faoin air, so bhí na crex na sléimh de háarthain gcónaí, so mar bredam lémór amach a hiún sin sna crein sna sléimh just na crec na dís na lé. Bhag má go bhla líon sin beidir seaart mí anhain, agus marm ag an nám níor hain beidir súil na cara an air sin lom, agus bhí sléimhtí háantain sin dír ar lecha daris, agus de sin tá hín sin éalú go deidir seaartaine, pléisiir bhaint sa tíal éalú an chathir agus an rúlaigh agus an obair a hanú deile. Sin beidir rud is sfearlam ar fád bhain sléimhtíir art stahí bín deise gom hána má, cíál deis wachna bhín sin bín fáile gom bheith hiú lomar fé chuig sé bhar a chloig gan duine bhí chuir istearm rud a bhí mar sin agus siadm leihananta mar sin fiú abarnis má má le cairde na mhaid. Well, ní minic bhín deis mar sin agam, beidir coplahar le go chaithú le daoine sin agus dras ceart cantí anú gan rud a bhí a bheith chuisteanna máthain bheith cant le healas mar sin dá. Agus fiúin sin na rudí bag siimplí sin a lóna bhín slumsa a saharntins mé muithe siúls na sléimhte. Bhainnim níos mó stáilte sa heapra sin na mar bhainnim is béle bhín agam rí na seaartaine sílam. So tá sin ná na hen sin tá aclaí artán. Déirneo híú máid fálaine dá men sin héin go gurn tear mar chuinis má hen sin aclaíart ín tá an bhásta a bheith muhinn sin ar fé coplahar a leig mar sin. So té má go ceháintain go minic téim síos go Portláige carhar suas go chundé dún suas na bhála am de héile agus is tá hí leisceil maithe an fásta beidir háléite ag so tír beidir na rahain a bhhain ghil edit sama gom sa tréimhtíart. So déirnig hé ghil go leor an bontáistí buint leis mar chaithú aimseire agus nuéis na réig tá sé tír an eisce fásta.